Steve, kon hopi pasenshi eigenlijk bo mester tin pa bo traha ku muchanan te na dado momento ku bo no ta stress bo mes? Pasobra mi ta wak bo no tin niun kabei blanku. Mi nomber ta Steve Escalona, founder di Sport for Toddlers. Wanneer bo sa, muchanan bo mes tin hopi pasenshi, ke men fe dia ku nos kuminsá kuné, mi mes a duna tur di mi parti, hopi pasenshi mes, pero Eenmaal ku esei ta bo pasion pa develop e muchanan i bo gusta mucha, e e pasenshi ku bo mester tin, bo lo bai tin, sigur. Kiko bo ta bezig kuné kenana? Wèl, nos ta nos tin un programa, kuater aña kaba nos ta andando kuné. E ta un development program pa e muchanan. Fe un aña te ku sinku aña e ta. E ta vooral gericht riba nan motorieke beweging. Pero tambe e social skills, pasobra nan ta bai anda ku otro muchanan, pero pa prepará nan mes pa ora nan drenta un deporte òf nan drenta un kleuterschool òf crèche ku nan por tin e e e struktura kaba. Ke men esei nos ta aim hopi riba dje, riba struktura, vooral e e spelende wijs ontwikkelen di e muchanan, si. Dus awor aki bo sta bezig ku un aksi tambe, mi a komprondé ku Casa Cuna, splika mi un tiki mas di esei. Korekto, korekto. Manera mi a menshoná, nos tin hopi mucha den nos programa. Ami mes tin un prinsesje di dos aña i mei oki i mi ta ripará na kas nos tin asina hopi koyunga ku nos no ta hasi uso di dje mas i p'esei nos a bin ku un aksi, un doner aksi, unda pa tres wikènt largu nos ta bai tin un bòks akinan presente na nos na nos programa. Unda e mayornan por bin entregá nan koyunga ku nan no ta usa mas pa nan yunan i paña tambe sigur den bon kondishon pasobra mi mes sa ku e muchanan ta us'é un biaha so anto djai nan no ta us'é mas nan ta kres lié. Dus nos a tuma kontakto ku Casa Cuna. i tambe ku Fundashon pa nos Komunidat pa asina despues di e doner aksi di tres wikènt largu pa nos donate e dos fundashonnan aki. Si. Kon bin ku e idea aki? Boso ta hasi, e ta promé bia boso hasié? Si, esaki ta promé bia, manera mi a menshoná e ta algu ku mi mes a ripará na kas ku nos tin ègt hopi kos over. I vanuit nos programa tambe nos ke duna bek na nos komunidat. Dus esei ta the main reason, si. Mi sa ku lately of den e bida ku nos ta aki, nos tin hopi tiki tempu pa nos muchanan. Ke mene aandacht pa nos muchanan ta asina tiki. I p'esei tambe pa bin bek, p'esei tambe e programa aki t'ei pa e bonding time p'e mayor ku e muchanan. P'esei ta hopi importante ke men bo sa duna tempu na bo muchanan, guia nan, esei ta algu hopi importante. Anke ku no tin asina hopi tempu, pero e tempu ku bo tin, dedik'é na bo muchanan, sigur. Si tin un mayor ku ta interesá den e programanan aki, kon nan por hasi pa tuma kontakto ku bo? Si, nan por tuma kontakto via telefon, via 744 8662. Subi riba Facebook Sports for Toddlers aha riba mi Facebook page y tambe sportfortoddlers.com en nan nan bo ta haña tur informacion. Informacion, educacion y tur clase di move show. Esaki ta Djis pa Informa.